Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ari sa aton nga linya ang local IATF chairman sa Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Action art mayong agad mayong agad sa imo pagpalamatik sa imo televiewers dira sa Facebook. Aha. Salamat kid sa time siling ko good news ini for Bacolod City. Although Negros Occidental magapabili niya sa alert level number 2. Sir, anong mga ekspektaron naton more or less by tomorrow or starting March 1? Well, under level 1 action art, may ang mga restrictions naton are almost all ginulit na except nga ang aton pag-usar sang mask will continue, and that kwan lang ang importante ang presentation siyang for those fully vaccinated individuals. Okay. Oo. And that ang aton businesses tanan pwede naka-open at full capacity. Mhm. Mas lenta full capacity, 100% pwede naka-open for those fully vaccinated. Sa mga indoors, Okay. ang outdoor ang vaccination card is not a requirement. Amo na to sa ilan, no? But depende sa business owner, action art. Okay. Even ang transportation at full 100% capacity na ang tanan-tanan activities, pwede na. Okay. So in other words, mag-expect kita nga bisa ng mga physical exercises kag ang contact sports like for example basketball sa mga purok pwede na ni siya umpisa buwas. Under sa level 2 action art, ang basketball pwede na. Only that nga for those fully vaccinated. Aha. Oo, so muna ni I think ang ginatawag nga new normal ang level 1. Okay. Kay you can do anything you want, no? Aha. Except nga mausar ka gyapon mask. Okay. Pero sa una to do may mga bubble type pa nga ginapatigayon since nga protection subong ya bisan din lang mga kapurukan ni pwede na sila niya vice o ka mga basketball ang ginapatigayon nga pulo pa balas, no? Pwede, pero ang aton sa EO ni Mayor, balati malisensya ka sa EOC. Okay. Kay ang responsibilidad iatag na nila sa barangay Aha. na to see to it nga ang tanan nga measures gina-comply man siyang sa basketball. Okay. So kung fully vaccinated ka, I think you can play. Mhm. Kahit may physical body contact ng basketball mo, may ka di ka mask. So Aha. ang may freedom are those fully vaccinated. Okay. How about the So, ang curfew? Since compliance may ng- ordinance ang kita ya, nano matabo bina- si na vice? Yes, correct na. Ang compliance ng situate sang barangay nga ginapalo sa nagalampang dira. Aha. Siling ko ang sa curfew ya vice, what will happen siya? Kiti may ordinance sa kita na yung ginpasar? Wala man kay si Mayor karon basi mapagwa saya siyang EO lifting the curfew and liquor ban, no? Okay. So ang aton ordinansya may clause ina Mm. na si Mayor may authority or may power, may gahom sa pag-decide. Okay. Depende sa sitwasyon. So, expect taron ta, no butang ta without of course preempting the EO of the mayor, more or less kung may lifting, ano man, maging 24/7 na ning pwede kalagaw ang tao or base kung 12 midnight, hindi pa na natin mambal sa mong vice, no? Yes. So laton tang EO ya kay base lift kung masinta lift. Why na gid? Hasta na why na, no? 24/7 Kaya na. ang kay Mayor man ginalantaw ang kwan mo, ang recovery bala siyang aton ekonomiya. On the other hand, ang safety man siyang publiko. Okay. Kasi kung gulpihon pa ni Action Art, basi magsaka naman taglaliwat.
Okay. Tapos ang aton frontliners, makapahuway-huway man eh. Aha. Mga pulis ta frontliners ina. Aha. Oo, I see. mga tanods ta, barangay officials ta, frontliners ina. Aha. Oo, but dante ang good news dira nga nubo kaso ta po ara, no? Subong karon 4, no? But Four. nami na dako ini nga improvement sa or good news para sa aton tanan. Okay, okay. So anyway, galing kay para ni sa masalakyan bisan alert level number 2 nagligad to may mga driver gid gyapon nga tig-abagol bla ngay nang halagi ka bisan way na ligwagawa bakanting pulungkuan ka jeep niya may pasayro makita dulugan gigagba niya panagilot lang da. No mo na siyang damok nga reklamo gid Anyway, sa aton mga drivers. aha. So since nga amuning gina-expect naton may mga salient pa na siguro kitang i-discuss kung makapagwa o si Mayor. Sir, anong panugyan mo sa mga makulod nun sini kag sa mga magasulod di sa aton kay ting Negros Occidental ya alert level 2 kita gyapon mo? Well, ang aton panugyan sa publiko, while naga-enjoy kita siyang bago subong level o kung naga-new normal nga ginasiling, tiupod gid yapon action art ang paghalong. And kung gina siya, proven na na-action art ka ang na-vaccine, dako gid yan bintaha. Okay. So, paminsar ta Malawi, kaya sa wala pa da ka pa vaccine, then ang aton sige-sige ang aton vaccination may mga areas nga nakatuan ko action art nadamo pa wala ka pa vaccine ang ila kabataan, so pwede lang gid naka-request dito sa EOC or paagi sa ila barangay nga ang aton vaccination mobile makadto na da sa ila lugar para nga hindi na sila mabudlayan or magastuhan. Aha. So, ang ginahulat ko gani, kiti pag Marso 25, amo man ang umpisa mo sa kampanya dis lokal, ba siling kuti political rally ni Guro sa Diani? Correct na, but ganti ang ako ya personally, the distansya, di ko gyapon action. Medyo hindi gyapon na pwede magkulo kamusta, kulo haksanay, no? Oo, kung kung ko gyapon adapt ko gyapon sa mga preventive measures. Aha. So anyway, hulato na mo na basig within today makapagawa man si Mayor Bing sang iya sining kumpleto o kung iyang executive order nga mo nang basihan ta para ma-explicar ta dugang sa public. By the way, sir, ang resumption no sang bakuna sa minors do ay kapay diya gikan sa EOC kung saan ang delivery sang vaccine? Wala pa gid sila advice mo to kay ang primerong advisory to first dose lang to nagabot din. But then ang ulihin niya kwanto siya include ang second dose, so mo na nag-stop kita. Dahil kadasig sa aton kadam ang acceptance sa aton di ta makataas. Okay. Ngayon, lapit na 600,000 ang individuals ang aton niya na vaccinate. And by the way, kali Action Art, additional na information, ang advisory or ang policy sa alert level 1 na ang government offices full force. Meaning wala na siyang work from home. Work from home, why na? Wala na. So ako subong ma-contact ako kay Attorney Pet and that ang aton face-to-face nga session siguro i-resume natin. Very good. Bulang. Ari may gatekson niya, pwede na rin kabulang sa Purok? Purok hindi pwede. Ang ginalaw lang niya siyang aton layi, ang siya kakpit. Kabulangan, hindi na may lisensya. Illegal gina from the very start, halin siyang una, illegal ng sa Kapurukan. Gani man. Galing kita yung iba nagapangaturgar bala? Ang fiestas, ginalaw ina sa barangay fiesta. Okay. But sa Subong, wala pa na siya ginalaw action art.
Okay. Dito kita sa cockpit. Ang Aha. allowed lang. Mao kung mag-amo ni galing sitwasyon ni ka magsigi-sige ni sir. Kag alert ang alert level 1 status naton until ano gani March 15 ni subong no? Vice? Inautod ang iya linya. Action Hotline. Wow, hidlaw-hidlaw ning tanan. Kung mag-amo ni matabo kung magsigi-sige kung tani ini nga tuig action hands. Pag-abot sa bulan sang Oktubre, mapati kasi ni ko magbalik ni ang mga maskara kag other festivity matiyag ko do binuyan sturil ning tao. Vice, siling ko until March 15 pa lang ni subong no ang alert level 1 nga advisory nga alert level system sa Bacolod. Sa Camagüey National. Siling ko hasta lang ni siya March 15 no. Yes, kasi hindi tanto ma-preempt ng cases ta eh. Aha. Hoping natin ang atong daga na ayo ganing cooperation sa publiko ngayon ang Okay. salit. So that ma-retain tani ang atong status. Kasi kung magsaka na action natin, ang level ta, saka man. Aha. I see. Sige, on that note, Vice, salamat gid sa time. God bless kag good morning sa imo. Yes, yes. God bless man action art na yung Action Hotline.